Құрманжан Қасымжанұлы, ақын, бірнеше республикалық жыр мүшайраларының жеңімпазы, жүлдегері. Өлеңдері республикалық басылымдарда жарық көріп тұрады. Кешін сүздік. Қиянат қылмадым деген мен ешкімге. Қабағы салбырап баттәне, кеш мүлде. Көзіне жас толған ақша бұлт көшеді төбемнен. Ғұмырдай байланған бес күнге. Күн батты, үнсізді. Мезгілден кеттім ау қажыптым, хаттар мен тілдесер барлығы халықтың. Ауыздар ішумен жеу үшін ашылар, сөздердің сүйегі ішінде қалғандай табыттың. Кеш кірді, кеудесі күрсінді даланың. Қалама, қалаға келмейді қарағым, қой баққан қиқар шал қайтауда жүреген. Іздедім таппадым, көр болғыр жанарым. Міне, тартты сол қабағым. Қостағы сол шалдың әңгіме әзілі күлкісі, халық боп тұрушы еді алдымда бір кісі. Іздеп бір барғанда жарылып қалушы еді шұрқырап жеткендей. Жоғалған жылқысы қайда? Қайда екен сол кісі? Кеш кірді, үнсіздік. Өлі ара, көктем, қыс арасы. Әнекей, ақ мамық қар еріп барады қарашы. Бұл өмір бәрінде жерітіп боп еді. Биыл да жылқысы келмейді ау шамасы. Бұл кешпен үнсіздік өлімнің анасы. Анама. Қарапайым, асыл жан сен едің ғой. Анашым, қара тайың мен едім ғой. Бір тұтам болғаның мен отбасында, сен шіркін, әйел емес, ер едің ғой. Әкеміз қатал жан ғой, ердің ері. Білем, білем тірлікте көрдің нені. Өсірдің он саусақтай он баланы, мақтауы ағат емес, елдің сені. Басқадан, бағы басым қарағым деп, кенжем деушең, жаныңа балағың кеп. Уәде берген опасыз ұл болмаймын, өзіңді өмір бойы бағамын деп. Мен жүрмін, сені емес өлең бағып, сол сөзіме тұтанып кетем жанып. Қайран әкем, тентек ұлға тарқамаған, ашуын жатыр мекен сенен алып. Айылы жетпесе де сенен көріп, айыбын алушы еді сенен келіп. Сол әкем, бізден көрі көп еркелеп, жіберді-ау әшімімді тереңдеді. Тағдырдың ізі қалған реңінде, бозынген, мұң мазалап жүдедің бе? Бір уыс шүйке кемпір деген мен ел, бір ұлы таусың менің жүрегімде. Шалғайда, қаладағы күнім құрсын, шаттанам шимай шатпақ жырым үшін, қасыңда қолтығыңнан сүйе алмай, алдаған құры сөзбен түрім құрсын. Жүрсен ғой, қызығыма қамбай күнде, өмірді түсінбедім қандай мүлде. Бала жүрек таяз ғой, жүре берер, ана жүрек, жүрекен қандай күйде. Түсімде, түнде көріп шар құрамын, ақ сүтіңе шашалып, алқынамын. Оянғасын, он бала он саусақтың бас бармағы болуға талпынамын. Қасыңнан бес мезгілде табылғым кеп сағыныштан, түндерде ақырдым көп.
Бұл шақта кәрі жездем жиі айтады, шешеңнің күрең шайын сағындым деп. Бергенім жоқ, анашым, алғаным көп. Оң көзі болсын саған Алланың тек. Мінезімде әкемнің ашуы бар, жүрегім саған тартса, арманым жоқ. Жастық элегиясы. Сыйғыз алмай, кемтар күннің шеңбері. Жүректерден қою-қою от білеп, 18-дің оты өртеп, кеудені жатушы едік қара түнді тепкілеп. Біздер үшін балқушы еді тас терлеп, көз салушы киіктерше заңғардан, арқарларша кетуші едік тау көрлеп, ақ бөкен қыз күтетінде яңғардан. Бөктерлерде жатқан кезде гүл ашып, қызын ұшек тістегендей тісін от, қызарып күн баратқанда қырасып, ойнақтау шек қысырақтай кісіне, ұйқыдағы қас сұлудай керіліп, ақ шоқыға ару бұлттар асылып, тұру шедік еркектерше еліріп, тентектеге суларында айтасына, жарау шедік батыр мінер бестідей, шөл айдаған құландарша құмдаға, тарау шедік жиылысып жігіттер, үркек бұлттар секілденіп қырдаға, күзгі аспандай жырға жүрек ұйған, нөсер болып төгіп-төгіп өтсек деп, құмар едік қасқырларға ұлыған, кен даланы кезіп бірге кетсек деп. Қайран жаста қалып бара жатырсың, мың бір түндей санамасап сағыныш, 25-тен өттім демен ақырдым, қыз ғұмырдай өттің ау сен асығас.